Diyos marinagan na po sa inyong mga tugang, matindog po kita. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you to our Lord Jesus Christ, you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. Thus we also of you are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the Creator who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and books universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven, in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good. If it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking to your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your sin. Through Saint Jude, use your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home to seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces as bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God all my life, a grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of sorrowful and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Malod po tabi kita aray para sa orasyo imperata. Sa ngaran ka na maasin kang akit at Espiritu Santo. Amen. Pamibit laban sa bagya siniba pang mga kalamidad. Amang makakaman, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagantabay kan lakaw kambilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagpukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa sae mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog, kang kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa pangalan ka na Ama Diyos, Aki, Pati Espiritu Santo. Amen. Matukaw po kita.
Mga intensyones po sa Santa Misang ini, pasasalamat kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, Mr. and Mrs. Vicente and Erbas family, Tita D. Imperial and family, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family, China Guyina and Araya family, Holia and Janice Duran and family. Special man na intention sa kaagadan kang mga minasunod for good, spiritual, and physical health and safety of my family. So kaagadan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, and Mr. and Mrs. Marlon Ovis and family, for our family, friends, and own healing ni Jeannie, for continued studies in Nina, in Legazpi, kaagadan Kisarong Anonymous, Siringman Marcelo Barneva Jr. and family, Jusel Asaitone and family, for healing and fast recovery in Raymond, for recovery from breast cancer, kaagadan ni Evelyn Saprayo. Para sa mga minasunod na kalag, Ingracia sa kaagadan ni Ana de la Paz and family, sa kalag ni Aaron Josita sa kaagadan kan Naibi family, Siringman sa kalag ni Proylan, sa kaagadan ni Rosie B. Asupardo Encantara family, Jean Englin o si Glenn sa kaagadan ni Graciel, for the souls of Joey sa dulot ni Amor Bungalbal. Matindog na po kita. Madya magawit sa kagurangan, kita sa iyang banwan, inapon maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tong katubos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka na kan aki asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Webes, espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa para sa satuyang sa pag-onras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa iyang tabang, pamibi asin intersesyon, maghagad kita nin proteksyon, asin seguridad, mantang kita nag-aatupungan yan sa mga maraot na panahon. Ngunyan midbidon tapo an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, kang aning magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria,
danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tayong Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Mamipi kita. O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Mato ka po para sa liturhiya kang tataraman. Ginuno sa libro nin Exodo. Kani katulong bulan pakahali sa Ehipto, sa inot na aldaw ang banwaan nin Israel, nag-abot sa kapatagan nin Sinai. Hali sa Rephidim, nakaabot sinda sa disyerto nin Sinai. Duman sinda naguntok as nagpatindog nin mga tulda sa tubang kan bukid. Si Moises tuminukad as inapod ni Diyos hali sa bukid. Siringan isabi mo sa mga aki ni Jacob, ipapahayag sa banwaan nin Israel, uya, minadigdi ako sa imo sa sarong may ibog na panganuron. Tanganing madangog kan banwaan, kung nakikiulay ako sa imo, asin tanganing pagtubudon kaninda, sagod no arin paman. Sinabi man ni Moises sa kagurangnan, ang mga tataramon kan banwaan, asin nagsabi ang kagurangnan, maduman ka sa banwaan, asin pakabadalon mo sinda, ngunya na aldaw, asin sa aga. Maglinig sindakan sa indang mga gubing, asin magandam sinda sa ikatulong aldaw. Ulit na sa ikatulong aldaw, mahilig ang kagurangnan sa atubang nin bilog na banwaan, sa alituktok kan bukid nin Sinai. Asin nangyari na kan ikatulong aldaw pagkaaga, nadangog ang ragubnob nin mga linti asin kikilat, nahilingan sarong mahibog na panganuron sa ibabaw kan bukid. Dangan, nadangogan makusugon na tanog nin trumpeta. Ang bilog na banwaan na ituon duman tinarakigan sa takot. Dinara ni Moises ang banwaan sa pagsabot sa Diyos, asin napamugtak sinda sa pamitisan kan bukid. Napatos nin aso ang bilog na bukid nin Sinai. Hulitan kagurangnan naghilig duman sa lituktok, siring sa kalayo. Ang aso nagpapaitaas siring sa aso nin horno. Asan yan bilog na bukid pinagtatakigan. Ang tanog kan trompeta orog na kuminusog kan si Moises nakikiulay sa Diyos, asin pinagsimbag siya nin Diyos sa daguldol. Ang kagurangnan huminilig sa alituktok kan bukid nin Sinai, asin inapod si Moises na sumakad sa itaas kan bukid. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaumawan asin kamarawayan sa Diyos sagod paman. Kaumawan asing kamarawayan sa Diyos sagod paman. Pagumawan ka kagurangnan, Diyos nin sa mong mga magurang,
Maninigong umawon asin pagmuramayon sagkod paman. Pagumawanan sa imong banal asin mamurawayon ang ngaran. Maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos sa God paman. Pagumawan ka dyan sa simbanin sa imong kamurawayan. Maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Pagumawan ka dyan sa trono nin sa imong kahadean. Maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos sa God paman. Matindog po kita sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangan. Nagrani kay Jesus ang mga disipulo sa sinaghapot. Ta daw, ta ika nagtataram sa inda sa mga parabola. Sinimbag niya sinda, nasasabutan nindo ang mga misteryo kan kahadean ni Diyos alagad da ininda nasasabutan. An igwa tatawan nganing urog na magkaigwa, andai hahalian, sagpod kanyaon sa iya. Kaya ako nagtataram sa inda sa mga parabola. Ulita sinda naghihiling alagad dai nakakakita, naghihinanyog alagad dai nakakadangog, asin dai nakakasabot. Sa inda nauutog ang sinasabi ni Propeta Isaías, maghihinanyog man kamo, alagad dai makakasabot. Maghiling man alagad dai kamo makakakita. Ulita tuminagas ang puso kan banwaan na ini. Sa saindang mga talinga bugog sa paghinanyong asin piniyong ang mga mata, ulita habo makakita, habo makadangog, habo man makasabot. Sa kahabo magdulok sa ko ganing mabulong ko sinda. Alagad paladan an sa indong mga mata, ulita nakakahiling. Asinan sa indong mga talinga, huli ta nakakadango. Totoong sinasabi ko sa indo, dakol na mga propeta, asin mga banal na nagmaot na makahiling kan sa indong nahiling, alagad da ininda nahiling, makadangog kan sa indong nadangog, alagad da ininda nadangog. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Good morning, Father. Salamat po, tayaon ka mo. Yan, sabihan daw sa kataid na salamat tayaon ka. Despite the heavy rains, the flooding around us, nagkiringowa po kita na yaon digdim makapagsimba, makapagtaong honra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Congratulations po sa ilo. Parang pakanta daw ang lambang saro. Kasuba kong 5:45, mas dakol so nagsimba. Mga 10 gayod sinda. Ngunya na durudagdagan. So, salamat po kan sa indong paghingawa. Bendisyonan man lugod nin mahal na Diyos an sa indong mga sakripisyo. Kaya ito pong panahon kan pag-arog kayo ni na may maraot na nagaadang-adang na maraot na panahon. We resort duman sa transistor radio, tanganing mag-abang sa mga bareta. Bako, dahil pa kayo itong wifi, internet, ining Facebook, mayo pa. Kung saan we can find or hear some update, manunungod kang weather. Ngunyan, advance ng maray. Sisay po, dig-design doon nakaabot na kayo itong transistor radio. Hanggang ngunyan, igwa pa kayan. Ako po igwa pa kayan. Dapat palang dinara ko. Igwa bagayan dyan sa may tigbibirikan, hahanapon mo sa exact channel, frequency, para madangog mong marhay subareta. Di ba? Tapag dae, may static, bako klarado ang boses kang nagbabareta. Halimbawa, kaipuhan mong mako asu
94.7 Spirit FM, kang Radyo Veritas, dapat eksakto duman sa 94.7. Or otherwise, kung gusto mo kang AM, itong 1008 kilohertz. Duman dapat eksakto. Diyan mo madadangog itong Diyos bago ang gabos, early in the morning. Igwa pa dyan sa rong programa, itong serbisyong legal, de ko kayo midbid so angkor duman, kada Sabado, alas 8 hanggang alas 9. Baluon po nindo, hanapon itong 1008. Or otherwise, ngunyan, ng moderno ng panahon, igwa na kang DCTV Channel 2, yan, duman sa community channel, yan, mahihiling nindo ining mga program. But what I wanted to say, kaipuhan po, lalo naligdis sa mga transistor radio, na maeksakto mo duman sa tamang channel. Yan. So tamang frequency, tanganing klaradoan, madangog mong bareta, klaradong marhay, an boses. Otherwise, may static, sabi ko nga ni, narumduman ko kayo ito, pag medyo sala, ibang istasyon makuha mo, minsan inchik, dahil mo man maintindihan, minsan siguro sa istasyon sa Taiwan, nakukuha mo na. Iyan precisamente mga tugang ang retrato kay ining nadangog tang Ebanghelyo. Nagdulok sa mga disipulo sa kagurangnan, ngata ngaya po ika, ta nagtataram ka sa inda sa paagi ning mga parabola. Anong simbag kan sa tuyang kagurangnan? Sinda kaya ngaya, nakakadangog, pero daiman talaga ninda nasasabutan. Nakakahiling, pero daininda nakikita. The reason is, sarado an sa indang mga puso. Iyo baga, kamong mga magurang can attest to that, daawa anong taramon mong paghatol sa saibong mga aki, kung habo man magdangog, dahil man giraray na mangyayari. Bilang sarong magurang an kagurangnan, arual daw po, nagtataram sa satuya. Ang problema dahil kita nasa tamang frequency. Sarado an satuyang mga puso. Diba? Narumduman ko may sarong joke, pighapot. Ano ngayaan pagkakaiba kan opinion tapos konklusyon? Ay susimbag-bagakan contestant. Ay pag opinion ngaya, open yun. O, bukas yun. Pag close, konklusyon, close yun, sarado yun. Iyo baga? Kaya ang challenge po kan sa tuyang Ebanghelyo mo niyan, iyo ini, na maghiling kita, bako sana sa paagi ka ining mga mata. Kundi sa paagi kan sa tuyang mga puso. Magdangog kita, bako sana sa paagi kan sa tuyang mga talinga. Kundi sa paagi kan sa tuyang mga puso. Takunan puso bukas, maiintindihan niya ang mensahe. Kaya sabi kan sa tuyang kagurangnan, we must listen not only with our ears, but also with our hearts. We must see not only with our eyes, but also with our hearts. Magkayo na paghurup-hurupan tapo mo niya na aldaw. Tanganing maintindihan tayo ning mensahe kan sa tong kagurangnan an sa iyang mga parabola na naglalamanin kadakol na hararom na leksyon asin mensahe sa buhay. Hagadon ta daw po na kita maging bukas an sa tuyang mata asin isip. Maging bukas an sa tuyang mga puso tanganing maintindihan tayo. Ngunyan na nagbabagyo, if you happen to watch the news, listen to the news, lalo sa Manila, sa ibang lugar, digdi sa tuya. Kadakol na nin pagbaha. I think, kung papararumon tapuan sa tuyang paghurup-hurup, bako man sa nadahil kan makusog na uran, tamaski makusog ang uran, kung ang flood control program kang gobyerno, daing korupsyon, siguro daing kita makaka-experience ni siring kayo ng pagbaha. Arain mo yan sa mga leaders na susaro nasa Hague, susaro nasa Amerika. Diba? Kada lang, pag eleksyon, nagkakarilingawan tayo ni Gabos. Biburoto taman giraray. Despite the knowledge that we have about the corruption that is going around. Yung magadig sa tuyang banwa. Sorry.
we have some issues about flood control program and project and sa tuyang gobyerno. That's why we are experiencing all these things. Dito sa nang pag-uran, maski dahil pong bagyo, duman sa opisina, sa Bitano, duman sa Radyo Veritas, sa DMSI Hub, ngunyan kung mag-agi ka mo duman, baha na po, paabot na digdi ang tubig. Ngata, daing matanos na flood control system. Apisar kayan, so irresponsableng pag-abuso kan tao, kan kapalibutan, tapok kan basura, digdi tapok duman kan basura. Diba? O kaya barrado ang drainage system. O basahon ta daw po ini, bako sa nakitang magparatarangad sa Diyos na tabangi man kami kagurangan, iligtas sa maraot na panahon. Pag marhay ang panahon, dahil magparatarapok nin basura, maging responsable. Pag marhay ang panahon, magpili nin mga tamang leaders na ma-govern sa satuya, mataonin marhay na serbisyo sa sato. Bako na kung arog pening oras, bibarayaan kita. Magdangog daw po kita, bako sana sa talinga. Magmasid, bako sana sa mata. Intindihon niya to ining mga parabola kan sa tuyang kagurangan. Every day, let us open our hearts to listen and see. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpabibi ka mo mga tugang tanganing ansako asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamrawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoonan sa mong mga panuga. Asin magkaligong pasulodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurang. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoo, maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nagdanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran pastor, na daing kasagkoran daing mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo, kan sa imong aki. Kaya ngunyan, asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi, Banal, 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 banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan,
usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasinduko kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Ta ini, an sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pag-ibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, Pinapamareta niya mo. an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagko na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom, kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan, ano sa imong simbahan na nakalakop sa bidog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglahom, kan pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to sa special na paagi itong mga namumutan niya to sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Sinda, sinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eragi kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan si San Judas Tadeo, an sa tuyang patron, asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makagamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kamurawayan, ang gabos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natupdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyarian buot mo sa daga nin siring sa dagit, an samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maumang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli to sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haripaghilinga, an sa mong mga kasalan,
kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa indo. Asin sa imong Sa tuya mister. po niya na ihira sa lambang saro, ang inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mangkasalan kang kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mangkasalan kang kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mangkasalan kang kinaban, taoy kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigon na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asin an sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang panugang pamana na hinihinaw minsa kuyang lukhang puso na nabuhay nilingawan sa pagsunod sa nilakawan, pagkusuga sa kaliyahan, mauntok sa imong kabutan, dawan gabos mara, dawan gabos mangbahaya, anurog na mahalaga, ika mapasakuya. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo. Tanganing
Ansa mong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol ni sa San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang announcement. Magkakaiwa po ng second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kulikta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 17,888 as in 65 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras kan mis na nag-abot po sa 1,714 pesos as in 10 centavos. Ang second collection po nag-abot po sa 6,517 pesos as in 80 centavos. Sa Domingo, Hulyo 29, iyo po ang ikaapat na Domingo ng bulan as in tada Sunday. Kung sain dadarhon ta po ang satong tada canister as in i-offer po ini sa operatory. Siring man ang mga kapadian as in seminarista sa Diocese ng Legazpi, magkakaigwan in One Voice Part 2 Dinner Concert for the Cause sa October 10 alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kan nasabing aktibidad para po sa ongoing formation ng bago as in mga marasurunod na padi sa Diocese ng Legazpi. Sa maawot po, magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawot mimam po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Anonymous 10,000, Anonymous 6,000, Anonymous 5,000, Duwang Anonymous na 1,000, Anonymous 550, Duwang Anonymous na 500, Anonymous 400, Saint Agnes Bat 69 and 73, 1,000, Arlene Chabinisa 900, Anjanit Baldon 500, Mr. and Mrs. Michael Cubilla 300. Salamat po, Diyos mo. Matindog kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indugabo, sa mga naglingkod, sa misa, lector, commentator, mass collectors, and sa tuyang live streamer, sin mga sponsors kan sa tuyang misa. Thank you po. Stay safe. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos sa tabang. Asin mga pamibi kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay. Ilikay sa anuman ang mga peligro asin pag-alaman. Lalong-lalo na sa anuman ang mga kahilangan, iwaras sa Indo ang kinakaipuhan nindo kusog, balaog, asin kakayahan, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Asin bendisyon na lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maheherako na nama an aki asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninong ni Kristo tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Dakol na si mong tinabangan
San Judas Tadeo, kami kaherakiwa. O San Judas Tadeo, kami kaherakiwa. Good morning.